Qanmi kanki vidaykupa kawsayniykupa dueñon. Qanmi yachayquq kanki, qanmi runapa pensamienton tantion kichariq kanki. Qanmantam qhari warmi, joven sipas, anciano, anciana depende. Qanmi taytay kanki único Dios verdadero. Qanmi kanki taytay alto cielomanta kay pampapi, cada qharipa, cada warmipa vidan preparaykuq. Kay tardem Señor makikiman churakaykamuni, chaynataq wawqillaykunapa panillaykunapa vidanta kawsayninta. Chaynataq runa masillaykunapata, amigukunapata, amigakunapa vidanta. Jovenkunapa, sipaskunapa vidanta. Chaynapi taytay palabrayki hatunpi qawarisqa kachun. Chaynapi palabrayki taytay hatunpi churarisqa kachun. Gracias taytallay, gracias Jesusllay, gracias Espíritu Santo. Qamllam kanki único dueño kawsayniykupi, vidaykupi, qamllamanmi Señor tukuy ima pensamientollaykuta churakamuniku. Gracias taytay. Qam controlaykuy Señor cada unopa tantionta, pensamientota, ruwayninta, sumaq palabra uyarisqa kananpaq. Gracias. A la gloria del Padre, a la gloria del Hijo, a la gloria del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Gracias. Tiyaykuychik asientoyuqkuna. Mana asientoyuqkuna Tayta Diospa sofaninpi tiyaykuychik ampliamente. Desiertopim Señorninchik Jesús predicara. Monte Olivos orqopim Señor Jesús predicara. Lamar quchapim barco hawanmanta Señor predicara. Palabranmi willariwanchik, yachachiwanchik. Chaypi Señor Jesús, chaypiqa kara quizás al revés. Llapa uyariq quedara sayampa. Señorninchik Jesusñataqmi tiyaykuspan yachachira. Kananñataqmi cambiarunchik. Kananqa llaqtam tiyakun, palabra yachachiq willakuqñataqmi sayampa. Kaqchus hinam punta tiempoman kutisunchik qamkuna sayanaykichikpaq ñuqayku tiyanaykupaq. A su nombre. A su gloria. A ver, kanan tapuchaykusaq. Pikunataq mana riqsiwarachu? Makichanta uqariykuman mana riqsiwaqni. Wow, Dios mío. El 90% no me conocen. Kanan riqsiykuwaychik. Aquí estoy. No tan alto, ni tan chato, ni tan gordo, ni tan flaco. Qawasqallayki. Quizás sueñokurankiñapas, aquí estoy. Gracias, taytanchikman. Allinchu. Kananqa riqsiykuwankichikmi. Partiqa piensarankichikpas gordo kasqayta, alto kasqayta, llumpay wiksasapa kasqayta, quizás, no sé. Tayta Dios kaynallatam uywakuwan. Gracias, taytanchikman. Alto cielopi tiyakuq taytaman. Kanan, eso sí, taytapa palabranta churaykamuyta munani vidaykichikman, kawsaynikichikman. Kay imam kay lugarpa sutin umamanta pasaron, ve? Sijilambraspi Tayta Diospa palabran willarisqa kachun kay tarde. Chaynapunitaq maypi chaypi redes socialpi qawaqkuna a nivel local, nacional, a nivel regional, nacional, internacional, tukuy tukuypi qawaqkunaman hatun hatun abrazo, hatun hatun saludo, kay Sijilambras Ayacucho llaqtamanta. ¿Cuánto dicen amén? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Iglesia Evangélica Pentecostal de Jesucristo. Hatun kusikuy, hatun alegría. Qamkunawan tupaykuy, qawanakuykuy, riqsinakuykuy. Taytapa tantan kawsaq tanta partinakuykuy. Rimasunchik culturanchikpi, idiomanchikpi. Quichua rimayninchikpi. Llapachallaykichik entendenaykichikpaq, uyarinaykichikpaq. Mana pipas kaymanta quejakuspa lluqsinqachu, manam ñuqaqa yacharanichu, manam entenderanichu. Palabra necesario kawsaynikichikpaq, vidaykichikpaq. A su nombre. Hinaptinmi chaynapi kay fiestamantaqa kutiyta debenkichik, karumanta hamuqkunapas, huk iglesiakunamanta visitakamuqkunapas, manam kaymanqa hamunki papi, pani wawqi imapas finwanchu. Único fin, única esperanza, Tayta Diospa palabranwan alimentasqa tarikunaykipaq. Tayta Diospa palabranwan vidayki fundamentasqa tarikunanpaq. Tayta Diospa palabranwan kawsayniki wiñarisqa tarikunanpaq. Sasachakuy tiempo difícil tiempo, peligroso tiempo, mana allin kawsay tiempokunamanñam yaykuykunchik. Kaypi kachkanmanmi amigo católico, kaypi kachkanmanmi evangeliomanta kutisqa, kachkanmanmi de repente chakrapi, wasinpi, maymantapas uyarimuchkanman o kaypipas kachkan felicitaciones. Católico runamasinchikkunata felicitanchikmi, necesariom Tayta Diospa palabran uyarikunan. A su nombre, a su gloria. Llumpay uchuychallapi manaraq palabrata kichariykuchkaspa. Kay qawasqaykichik, hermanoykichik, cuando ñuqa karani joven, taytaymanta mamaymanta católico, taytay mamay feligrese, feligres católico, papayni tayta curapa sacristanni, más de 7 años, mamayni Iglesia Católica Romanapi, totalmente feligresa, paymi watan watan sapa fiestapi adornante kakuq iglesiapi, paymi pay arreglakuq tayta cura misakunanpaq. Y papayniymi kara catequista, catequista número 1, yachayninman hina. Chay familiapi wiñaqmi kariku, chay familiamanta hamuqmi karani. Ñuqa hasta mi edad de 26 años tarikurani católico vidapi. A la edad de 26 años, Santo Evangeliota riqsiykuni, Tayta Diospa makinman yaykuykuni, Tayta Dios qayaykuwan, mana ñuqataqa, claro, puntataqa pastorkuna, predicadorkuna, obrerokuna rimapayallawaqmi. Pero mayqin rimapayawaqniypas manam convencewarachu, manam entendichiwayta atiparachu. Venceruqmi kani, refutaruqmi kani, o basurearuqmi kani, hinaspaymi pasakuq kani. Hinaspaymi niq kani, evangelio es para los sonsos, el evangelio es para los tontos, el evangelio es para las opas, evangelio es para la gente quedada. Yo no soy tonto, nispay niq kani, pero ahora ya sé quién soy. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Hermanos, último amigo católico uyarimuachkanki. Pipas Tayta Diospa palabranta predicaykusunki, willaykusunki, uyariykuy, entendiykuy. Rebelde kasqay hawa, terco kasqay hawa, papá, mamá, riqsiykuranim riquezata, riqsiykuranim último pobreza. Maypim verdad ñuqa Tayta Diosta reconocini, Tayta Diosqa de maneras ya rimapayasunki, a maneras parlapayasunki, Tayta Diosqa qawasunki hatun pacienciawan, pero manañachu kasukunki Tayta Diospa makinmi bajamun. Manañachu aceptanki evangeliota, mastañam Tayta Dios presionasunki. Tayta Diosqa hapiykuspanqa presionarsunki hasta reconocenaykikaman. Última hora entregakuy munanaypaq o munaptiy, karachu acaso ladoypi predicador, karachu pastor, karachu siquiera hukllapas llaqtaypi evangelioman iñisqa, pipas karachu. Chaypim runa yuyarini Tayta Diosta. Pero Tayta Dios mayna soluciontam apamura. Chaymi manaraq Santo Evangelioman yaykuchkaranichu, kimsa punchawraq faltara, pero ñuqaqa yacharanipaschu entregakunaytaqa. Hinaptinmi Taytanchik Señorninchik Jesucristo chay tarde kutiykuymansi karqa, por lo menos las 5 o 6 de la tarde, 5, machasqa. Puñururani, como las 2 de la mañana, Señor Jesuswan tuparuni, cara a cara, frente a frente. Biblia apakusqa mana asuykamuwanchu, como a 3 metros chay asuykaramun, chay metrospim sayarun, 3 metrospi, ñuqapa ñawpaqniypi, Bibliata kichaykun kayna kuyayllapaq Bibliata, guinda qarayuqta, borde dorado musuqchallata, hinaspam niykuwan, Hijo Leoncio, kaypim salvacionniki. Hijo Leoncio, kaypim esposaykipa salvacionnin y esposaykipa sanidadnin. Segunda palabra, yapachamanta repitiwan. Hijo Leoncio, kaypim salvacionniki y esposaykipa salvacionnin y esposaykipa sanidadnin. Bibliata tapayku, hinaspanmi papá, mamá de frente pasakun. Kaymanta wak templo punkuta hina richkaptinmi Satanás illuchuq ladoyta rikarimun. Hinaspanmi niwan, ama waktaqa creeychu, wakqa llullam. Esposaymi wañusqamanta kawsaq, wañusqamanta resucitaq. Yakupa mayupa apasqan. Alguna vez de repente quechuapi uyariwaq cara testimonio un buen tiempo ha corrido bastante. Chaymi chaypi wawqi panikuna esposayqa hospitalpipas ni brujupas sanoyachirachu. Brujukuna kantunmanta allin brujukuna niwara chay tiempo católico vidaypi esposaykiqa carne cocinada no tiene vida, va a morir nispan. Uy, tremenda historia para contarles eso. Chaymi chayta yapamanta demonio niwan, ama waktaqa creeychu, wakqa llullam. Yuyachkanki maypim esposaykita mayumanta hurquranki wañusqata, chaypim kachkan misa, pagana misa, chayman kay media puro alcoholwan pagaramusunchik, esposaykiqa sanoyarunqam nin Satanás. Y paqarintin brujuman acudiniraq. Dios amado. Chaymi wawqipa ni, cuando ñuqa entregakurrani Santo Evangelioman, hinaptinmi yarqaypa yarqaruwara Tayta Diosmanta. Sobrinay chayamura, karumanta hamusqa uyariruspan yacharuspan, hinaspanmi sobrinay nin kaynampata. Ciertochu papay entregakurqunki Tayta Diosman nispa. Ari entregakurunim. Hinaspaymi payta nini, evangelistakunaqa riki bautizasqas. Manachu hija kanan puncha bautizaramuwankiman nini sobrinayta. Sobrinayqa qawaruwaspan asikurun hinaspam nin manam papay ñuqaqa bautizaykimanchu. Qarim bautizasunkiqa. Kay hamuq semanachallata kakuchkan fiesta espiritual Chuklukuchapi hakuchik mejor wakman. Chaymi esposayta wakna unqusqata apaniku Chuklukuchaman. Iskay punchawta chayachiniku. Chaypim por la primera vez fiesta espiritualman chayaruniku kanmancha kara siquiera 200, 250 ima runa. Chaypim alabakusqaku Tayta Diosta. Chaypim mayor siervokunata por la primera vez riqsiykurani. Chaypi riqsiykuspaymi sunquypi astawan yarqawaq una vezchata paykuna abrazaykuy, paykunawan tupaykuy plataformapi tiyaqwan. Imaynam wak yarqay yaykumuwara Tayta Diosmanta. Chaynapim chay tarde yuyachkanim sábado tardetam kara 4 de la tarde. Sábado tarde como 4 de la tarde. Huk anciano wiqrucha finaduñam pay, paypam sutin kara Demetrio Galindo. Manapas riqsiwaqchikchu. Finado yas, de repente huk isqayqa riqsinmi. Allin qarim kara. Muy bien. Paymi guitarrachanta tukaq. Paymi guitarranta hapiykuspa tukaykun hinaspanmi takiykun. Yaqa yaqañam ripukullasun, aslla punchawñam kaypi kallasun. Hinaptinmi wiqiyku suturun, ñuqapapas wiqiy suturun. Hinaspanmi anciano nin, kanan tardem qarikunam punchuykichikta, chalinaykichikta chuqankichik. Warmikunam pañolonnikichikta, pullukaykichikta wichunkichik. Tayta Diospa atiyninmi yaykuramunqa, Tayta Diospa poderninmi yaykuramunqa. Uy Dios mío, musuq almapaq, musuq creyentepaq imaya Tayta Diospa podernin, Tayta Diospa atiynin. Hinaptinmi papay mamay alabanzata takiykachiwaspanku qunqaraykachiwanku. Cuando qunqurikuykuspaymi makichayta altoman uqarini, ñawichayta wichqaykuni, ña yachachiwarankuña chaykunata. Chaypaq kachkani 15 días convertido. Hinaptinmi makiyta uqariykuspa iskay kimsa palabrata rimarichkaptiymi mana templopa techon existisqachu. Ñawiy qawachkasqa pampamanta alto cielota. Dios amado, alto cielomanta luz bajaramun, pero lámpara inti hina kanchikustin, pero con qué velocidad. Hawayman chayaramuptin pampapi kuchpakurusqani. Ima hayka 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 minutoya pampapi kuchpakururanipas. Pampapi reaccionaruq hina rikchakuruni. Simiy rimakuchkasqa mana nunca rimasqay palabrakunata. Cuerpoy chukchukusqachkasqa gelatina hina, una vez yakumanta aysasqata hina sudarusqani. Huk hermanonchik hatarirachiwan, manam sayayta atinichu. Asientoman tiyarachiwan, pero simiyqa rimakuchkan huk idiomata. Mi primera experiencia en el bautismo con el Espíritu Santo. A su nombre, a su gloria. Chay fiestamantam kutiniku, fiesta tukuyta, una vez renovasqa corazonniyuq. Chaypim Tayta Dios quykuwara Hatunllay hatun discernimientota. Huk qawarichallawanmi riqsiykachiwaq papanchik, imayna qari, imayna warmi, imayna joven, imayna sipas. Entregakuq asuykamuq o reconciliakuq asuykamuq ñawichayta wichqaykuspay qawariq kani, hinaspaymi niq kani, a manam kayqa sayanqachu, kutikunqa. O sinotaqmi de vez en cuando hamunqa. Wakinta riqsiykachiwaq una vez permanente sayananta. Chaymi wasiman kutispa esposayman willaq kani, esposay niwaq, imataq qamqa kanki, brujochu kanki, imataq qamñam yacharunki pim sayanan, pim kutinan, nispan. A veces esposay musuq kaspa mana entendeqchu. A su nombre. Chaymantam pani wawqi, chaypim esposaypas chay fiestapim sanidad alcanzamura hasta kanan punchaw. Mi esposa es sano, 36 años sirviendo a Cristo Jesús. Chaypim iskay killa cumplikurun 60 días bautismoymanta. Por la segunda vez, Señor Jesuswan cara a cara, frente a frente. Chaypiqa mana 3 metrosmantañachu. Chaypiqa Señor abrazakuykuwanña. Señorqa kasqa ñuqamanta más alto, mana ñuqa sayallachu. Chaymi Señorta qawarispa kayna karachayta altoman uqarispa qawani. Umachankunata, la barba, todo he visto. Brazonman abrazakuykuwaptin. Hinaspami kimsa tapuyta tapuykuwara. Primer tapuytam niwan. Hijo Leoncio, riqsiwankichu? Qawarispaymi nini, manam Señor riqsikichu. Umachanta kuyuchin. Por la segunda vez la misma pregunta. Pedrota hayka kutikamam tapura? Miren. Segunda vez tapuwan. Hijo Leoncio, ¿me conoces? Por la segunda vez nini, Señor, manam riqsikichu. No te conozco, Señor. Yapamanta umachanta kuyuchin. Nispa. Por la tercera vez, hijo Leoncio, ¿me conoces? Y por la tercera vez ñuqapas nini, Señor, no te conozco. Chaypim niwan. Kanan riqsiykuway, ñuqam kani Jesucristo, Hijo de Dios. Mi parte el alma cuando recuerdo de Jesús. Mi parte el alma. Ladoypi pasaykuchkaqta qawachkay imagina. Y nunca me olvidaré esto. Chaypim Señor niwan. Hijo Leoncio, cuenta qukuykunaypaqa cielo azul, inti chipipipakamuchkan, pampa verde, kayninta hamusqa huk mayo, kayninta hamusqa huk mayo, waknapi yaqa templo punkupi hina mayu tupanakusqa iskaynin, pero agua limpia cristalina iskaynin mayo. Dios mío, chay patampi chay chawpipi sayasqaniku. Cuenta qukuykunaypaqa ichuq makinwan Señor abrazarayawasqa, alliq makinpiñataq atarrayata hapisqa, blanquito musuqchata atarrayata. Atarraya nuevecita. Hinaspanmi niwan, hijo Leoncio, regaloyki apaqmi entregaqmi hamurani. Kay regalotam kanan entregasayki. Kay regalowanmi, hijo, vidaykita pasanki hasta kay pampapi kanaykikama. Makiymanmi atarrayata hapiykachiwan yuraq atarrayata vida pasanaypaq. Abrazaykuwan, cariciaykuwan, hinaspanmi Señor pasakun. Atarraya hapikusqam quedaruni. Señor ripukuchkaptinmi Satanás chimpa waqtapi rikariramun. Hinaspanmi qayakachakamun Satanás chaymanta. Leoncio, ama creeychu chaytaqa, wakqa toda una vida llullam. Astucia del diablo. Imapaq imatataq chay atarrayawan chaskirani? Mi carrera ministerial. ¿Cuántos dicen amén? Gracias. Kusikunim. Tuku tukuy lugarpi. Hay veces, mis hermanos, achkaraq, asllaraq, vidankuta runa entregakuykun Tayta Diosman. Gracias. Huancayopipas michipakullani, 28 años. Antes de la pandemia ya estuvimos 950 miembros, 33 iglesias anexas. Total iglesia anexa de la iglesia central, ya hemos abordado más de 2000. Chayna kachkaptin pandemia alcanzaramun. Chaymi llumpayta takyarachiwanku. Ahora seguimos levantando nuevamente en el nombre de Cristo Jesús. A su nombre, a su gloria. Posicionnipi papá, mamá. dos emisoras propias, dos radios, emisoras propias, cadena más de 8 radios, total con 10 radios trabajamos a nivel de región Huancayo, a nivel nacional. Trabajamos, hermanos, con un canal de televisión en Huancayo. Ahorita estoy trabajando en canal de televisión y a la vez, hermano, por Facebook está alimentando a nivel local, regional, nacional, internacional. El evangelio va corriendo. Pikunaya, jainawata pandemiape, uyariraku Facebook, radio Facebook ta. Un día hemos llegado a ayunar a nivel nacional 60,000 personas. Hemos trabajado en cadena 43 emisoras, todo Cusco, Puno, Cajamarca, Huancayo, Huancavelica, pero fue una revolución tremenda. Maynatam Tayta Dios pusariwan, maynatatami enemigo hatarimun. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Kaymi pani wawqi qamkuna uyarinaykichikpaq, entendinaykichikpaq, tantearinaykichikpaq. Imam evangelio. Castellanopim nin, ¿qué es el evangelio? Manam kay llaqtapi papay kay Segelambras llaqtapi cualquier palabra willanapaqchu. Manam ñuqaqa kay llaqtaman hamuni imatapas runapa vidan rimanaypaqchu, hermanoymanta criticaspa murmuraspa rimanaymantaqchu. Aqchana kaspaqa aqchanakursuncha, exhortana kaptinqa exhortanakursuncha, pero manam criticanakunapaqchu, mana murmuranakunapaqchu, manataqmi kay llaqtata hamuni runapa vidan willakuqchu, denominacionpa willakun vidan willakuqchu, ni pipa maypa asunton willakuqchu. Kay llaqtataqa hamuni Tayta Diospa palabran willaykuq, Tayta Diospa palabran yachaykachiq, Tayta Diospa palabranwan fundamentaykuq, Tayta Diospa palabranwan allin cimentaykusqa kanaykichikpaq. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Chaymi pani wawqi, qamkuna imayna Diospitaq creechkankichik? Imayna Jesuspitaq creechkankichik? Imayna Espíritu Santopitaq creechkankichik? Algo importante qamkunam entendiyta yachankichik. Imaynanpitaq runa kanan tiempo? Rabiaynin hapiruptinqa rabiarun. Piñakuynin hapiruptinqa piñakurun. Chiqnikuy vida yaykuruptinqa chiqnikuyta qallarin. Murmuración vida yaykurun runamasin hermanonta, familianta, ayllunta, castanta, paisanunta, llaqtamasinta murmurayta qallarin. Imaynanpitaq kanan tiempo? Runapa manaña kanchu suficiente kasukuynin. Imanasqataq kanan tiempo runapa manaña kanchu suficiente kuyakuynin. Imanasqataq cristiano runapa kanan tiempo manaña kanchu verdadero Tayta Dios qatiy hina. Algo pasa. Chaymi kanan tarde qamkunata presente, cristiano, no cristiano, amigo católico, no católico, rimapayayki, manam Diosqa cualquier Dioschu. Tayta Diosqa papay, mamay, wak inti qawasqaykipa dueño, killa qawasqaykipa dueño, tukuy lucero quyllur qawasqaykipa dueño, tukuy kay pampa qawasqaykipa dueño, tukuy sacha planta llapa ima qawasqaykipa dueño. Lamar quchapa dueñon, quripa qullqipa dueñon, llapa animalpa dueñon, llapa avikunapa dueñon, llapa challwakunapa dueñon, llapa imapa dueñon, poderoso Dios a su nombre, a su gloria. Chaymi poderoso, maravilloso Dios. Chaymi cristiano runaqa achikyaykunayki alto cielota qawarispa Tayta Diosta mañakuspa hatun manchakuywan. Iskay ñawim alto cielomanta qawamun, iskay linlim alto cielomanta uyarimun. Manam runa ayqinmanchu, mana runa escapanmanchu, porque Dios es poderoso, es maravilloso. ¿Cuántos dicen amén? Señor Jesucristo. Imaynapitaq Señor Jesuspi creenkichik? Manam Jesusqa papay mamay palabrallachu. Manam Jesusqa rimayllachu. Señor Jesusqa yachanchikmi papay mamay. Belén de Judapi nacikura, aycha tullu wawa, bebé. Ñuqanchikwan kuska kay mundopi kay pachapi wiñara, aunque ñuqanchik mana riqsinchikchu, pero pay wiñara 33 años. Paymi purira kay pampapi. Paymi Tayta Diospa churin, warmimanta nacispapas, aycha tullu kaspanpas, pero payqa kara Tayta Diospa churinmi. Chaymi yachanayki, Señor Jesusmanta nacikusqanmanta 12 años nigo, llapa doctor de la ley nisqan manejaq runakunapa palacionpi lugarninpi. Imaynatam pay 12 años nigo jovencha chuño pasita hina waspichira chay doctorkunapa umanta con la habilidad, con la sabiduría, con la inteligencia que tiene. Hijo de Dios viviente a su nombre. Cuando Señor Ninche Jesucristo Ministerionta qallarin. Yakupi bautizasqa, Espíritu Santowan bautizasqa, yakumanta lluqsiykamuchkaptin cielo kichakamusqa, chaymanta rimarimun huk voz cielomanta Tayta Dios Taytanpa ponis simin hinaspa nira, kaymi ñuqapa churi, kay churipim hatun hawkayayta tranquilidadta tarini. Dios amado, reconocimiento oficial Tayta Dios alto cielomanta churinta reconocimun kay pampapi. Voluntadnin ruwananpaq. Chaymi Señor Jesusqa nira, manam ñuqaqa hamuni munayniy ruwaqchu, pensamientoy ruwaqchu, tantoy ruwaqchu, kay pampataqa ñuqaqa hamuni Taytaypa voluntadnin ruwaq. Kay pampataqa hamusqa Taytanpa voluntadnin ruwaq Señorninchik Jesucristo. A su nombre, a su gloria. Papay, mamay, paymi kay pampapi milagrokunata ruwara, sanidadkunata ruwara, kay pampapim wiqrukunapas puririram, suchukunapas puririram, ñawsakunapas qawarikuram, mana rimaqkunam rimara, wañusqakunam kawsarira, endemoniadokunam liberasqa. Chaymi Jesucristo, Hijo de Dios viviente, paypa qipan qatiq runam kaypi tiyachkanki, paypa qipan qatiq runam qari warmi joven sipas, profesional empresario, pi maykaspaykipas, Tayta Dios qatiq runam kaypiqa tiyaykuchkanki, Tayta Diosta qatikuy. A su nombre. Chay Señortam presuta hapispanku, maqaspanku, sufrichispanku, cruzman warkuspanku, cruzpi wañuykachiraku. Cruzpi wañuykuptinmi bajaykachimuspanku sepultaykuraku, kimsa punchawmantam Señor kawsarimun, manaña quizás aycha cuerponwanñachu, cuerpo glorioso, cuerpo espiritual, chaypim tupara apostolninkunawan, sepulcro qawaq warmikunawan, hinaspanmi papay mamay hasta Mariatam nira, María, ama asuykamuwaychu, ama tupaykuwaychu, manam chayaniraqchu taytayman, manam chayaniraqchu Diosniyman, manam taytanchikman Diosninchikman chayaniraqchu. Astawan ñuqa tupaykuwanaykitaqa corre kutirispayki apostolniykunaman, qatiqniykunaman corre willamuy, manam wañusqañachu kani, kawsasqañam kani. A su nombre. Chaychu mana kusikuy? Imayna Señorpitaq creechkasqanchik entonces? Poderoso, wañuytapas vencispa kawsarimuq, sepulcro punkupi rumipas kikillan papay kuchpakura, chaymanta lluqsimura, mana Señorqa sepulcromantapas lluqsimura, ananao, way, llaga, herida, se acabó. Cuerpo resplandeciente, maravilloso, glorioso, precioso. Paymi 500 runa qawachkaptin cieloman pasakura apostolninkunaman llapa instruccionta quykuspan. Y paytaqmi kutimunqa, paytam suyachkanchik, paymi hamunqa, kuyasqan preparasqan iglesia pusakuq. A su nombre, a su gloria. Dale palmas a Jesús. Yuyaymanachkankichikchu? Buenas noches. Yuyaymanachkankichikchu Señor Jesusmanta? A ver, Señor kuyaqkuna makita huqariyki. Qué lindo, hermoso, hermoso, hermoso. Dios lo bendiga. Qamkunapaqa imaynataq Espíritu Santo? Espíritu Santomantata rimarinchik, runam creen superficialmente. Espíritu Santomanta parlarinchik, runam papay palabrata hinalla qawan. Pero mana valorninta qawanchu papá, mamá, pimi Espíritu Santo. La tercera persona, la primera persona, Dios, la segunda persona, Jesucristo, la tercera persona, Espíritu Santo. Espíritu Santoqa manam wawqiypa ni jamero hamura tan solamente día del Pentecostés, aposento alto llamancho. Espíritu Santoqa hamura hasta chay fichamanta, hasta Señor puyupi kutimuspan iglesian pusakunankamam Espíritu Santoqa kay pachamanqa hamun. Espíritu Santoqa hamuram, manam iglesiapa vidanmanqa adorno kananpaqchu, manam iglesiata tuq rato kusirichinanpaqchu. Espíritu Santoqa hamura cada qharipa warmipa vidanman corazonninman yaykuykuspan chay vidata preparananpaq, chay vidata instruinanpaq. Cuando Señor cielomanta trompetata tocaykachimunqa angelninkunawan, hinaspa con voz del mando niykamunqa, iglesia preparada, vamos, chaypi pasakunqa iglesiawan kuska Espíritu Santo, a su nombre, a su gloria. Hinaptinqa chaychu mana piensarima Espíritu Santomanta. Espíritu Santoqa runapa vidan allichaq. Espíritu Santoqa runapa vidan encaminaq. Espíritu Santoqa papay runapa pensamienton tantiay tantionkuna allinta qawarichiq. Tayta Diosmanta riqsiykachiq, Jesucristomanta riqsiykachiq, palabrankuna entendeykachiq, unquqkuna sanoyarachiq, problemayuqkunapa vidan arreglaruq. Tiene función Espíritu Santo. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa papay mamay, kaypiqa tiyakuchkanchik, Tayta Dios suyaqkuna, Señor Jesusmanta palabranta chaskiykuspa allin kawsayman churakuqkuna, Espíritu Santomanpas lugarta, libertadta quykuspa, iglesianchik paypa gobernasqa, perdón, vidanchik kachun paypa gobernasqa, congregacionninchikkuna kachun paypa gobernasqan, Espíritu Santopa pusarisqan, hinaptinqa papay mamay, imananqa wak iglesiaykichik, wak congregacionnikichik, casa de oración ruwasqaykichik, a corto tiempo se llenará. A su nombre, a su gloria, Dios amado. Ñuqaykupas papay, primero iglesiaykuq kara, uchuylla. Yaqa 30 runalla juntaruq, 30 runa amurtinqa iglesia hawa ferrocarrilpiña quedaruq. Chaymanta Tayta Diosta mañani, Tayta iglesiata hukta quwayku, papanchik ladollanpi quykuwanku casi a 3 veces más, chayman yaykuruniku, chaypiqa putquylla rikuraniku. Chaypim ovejata pulgawanpas tukurachirani, ovejata pulga tukurun, Dios mío. Chaytapas juntaruniku. Hinaspaykuqa terrenotaña mañakuniku. 120 metros cuadrados taytanchik terrenota quykuwanku feyniykuman hina. Chayta ruwakuruniku 120 metros cuadrados. Chayta huk tiempo iglesia reventaron total. Runa quedakuq callepi, gradaskunapi, maypi púlpitopas una vez takay, takay, plataformapas takay, takay. Una vez cha domingopi kaqaniku. Parteqa manaña domingopi hamuqkuñachu. Ñam iglesia juntakuruña nispa. Taytanchikta mañakuriku ñaqa willarisqaypi hina, papanchikqa 120 manta quykuwanku 1200 metros cuadrados. Chaymi kanan niniku, mana pandemia kanmanchu kara, ñam chay 1200 metros cuadrados iglesia juntarunmanña kara. Pero ahora seguimos avanzando. A su nombre, a su gloria. Poderosochu Dios Tayta. Vamos, poderosochu Dios Tayta. Kawsakunchu Dios Tayta. Maypim Dios Tayta kachkan. Alto cielopi tronompi tiyakuchkan. ¿Cuánto dice amén? Poderosochu Jesucristo. Kuyankichu Jesusta. Maynatataq kuyakunki. Mañusukunaqa manam kuyanchu. Maravilloso, poderoso Jesucristo. Maytaya Taytapa ñawpaqninpi sujetakuyta atichuwanchik. Recesiyta atichuwanchik presencianta. Poderoso, glorioso, maravilloso Jesucristo. Haykataq kuyan Espíritu Santota. Chiri chiri iskay kimsaña. Haykam kuyan Espíritu Santota. Kawsarichik papay mamay. Fiesta, fiesta qampaq. Fiestapiqa Tayta Diosmanta. Haykataq creen palabrampi. Haykataq kuyan kay palabrata. Haykam yarqachikun kay palabrata. Kay palabrata leenki, kay palabrata kuyanki, kay palabraman hina kawsanki. Padre, Hijo, Espíritu Santo, Dios mío, vidaykipi kawsan. Pero manachu capacidadniki kay palabra valoranaykipaq, riqsinaykipaq. Estás lejos de Dios. Palabrantakamam Tayta Diosta riqsinki. Palabrantakamam Jesucristota riqsinki. Palabrantakamam Espíritu Santota chaskinki. Espíritu Santota sientinki. A su nombre. A su gloria. Gracias a Dios. Uyarikunkichikchu. Segundo de Corintios, capítulo 5, versículo 18. Tayta Diospa palabranta kicharu. Kichari, qawanapaq. A ver, rimanin mi palabra. Palabra, segundo de Corintios, capítulo 5, versículo 18. Palabra tariqkuna sayarikuychik. Imanaspapas imanasunmi. Fiestapim kanchik. Tayta Diospa ñawpanpim huñunasqa. Kaypam sutin asamblea, kaypam sutin congregación, kaypam sutin llaqta huñunasqa. Nombre de Jesús. Liykusunchik. Segundo de Corintios capítulo 8 versículo capítulo 5 versículo 18. Kaynatam nin palabra. Palabra tariqkunawan. Con la bendición del Padre, con la bendición del Hijo y con la bendición del Espíritu Santo. Todo esto proviene de Dios. Qué tremendo. Todo esto proviene de Dios, quien nos reconcilió consigo mismo por Cristo. ¿Quién nos reconcilió? Palabra clave, ¿cuál es? Reconcilió. Y nos dio el ministerio de reconciliación. Tiyaykuychik. Entendiycuychik. Qawariykamuwaychik. Gracias Taytanchikman. Kay pampapi o kay lugarpi, ajá, kay pampapi huñunasqa Tayta Diospa llaqtan. Manam kaypiqa denominación prevalecichiypichu. Manam kaypiqa pipas maypas marginanankurapaqchu. Maymanta hamukuqpas kay, Pentecostal de Jesucristo kay, asamblea kay, presbiteriana kay, peruana kay, mayqinpas kakuy, una familia en Cristo. Hukllam Taytanchik, hukllam Salvakuqninchik Jesucristo, hukllam Espíritu Santo y hukllam Palabra. A su nombre. Gracias, papá. Dios te bendiga. Imaynam apóstol San Pablo rimarichkara Corinto iglesiaman. Kay Segelambras iglesiapi huñunakusqaman kanan rimariwanchik. Tayta Diospa palabran nin, kayqa hamun alto cielomantas, kayqa hamun Dios Taytamantas. Señorninchik Jesucristo kay pampaman hamuspansi, pay tukuy atribucionta tomaykun, paymi papay tukuy lugarta tomaykun, hinaspanmi chawpiman churakuykuspanmi Diosmanta karunchasqa runakunata, Diosmanta ayqisqa runakunata, qarikunata, warmikunata, idolokunapa qipanpi puriqta, santo, santa serviq chay idolokunapa qipanpi purichkaqtam, perdición vidapi purichkaqta, mana allin kawsaypi purichkaqta, chayna runakunatam Tayta Dios churintakama, Señornintakama kachaykamuspan, paymi chawpinchikpi churakuykuspa, Señor Dios Taytapa enemigon runakunata, Señorpa contran runakunata, chay persiguinakustin puriq runakunata, urkunpi, siminpi, qasqunpi cruz churaspan santificakuy tukuq runakunatam Tayta Diospa karunpi kachkaptinchik, Tayta Diosman asuykarachiwanchik, Tayta Dioswan reconciliarachiwanchik. Ima ninantaq chay reconciliar? Amistarachiwanchik Tayta Dioswan. Millay runakunata, pengay runakunata, mana allin vidayuq runakunata Tayta Dioswan amistadta ruwaruwanchik. Manaña kanchik enemigo Dios Diosñachu, karusqanchikqa hijos de Dios. A su nombre, a su gloria. Hinaptin chaytam apóstol San Pablo qawarichichkan. Maynintakamataq Señor Jesús kayta ruwaykura? Por medio del evangelio. Imayna evangeliotaq kay pampapi predicasqa kara? Imayna evangeliotaq kay mundopi willasqa kara? Pitaq qallarira primer evangelio? Primer evangeliotaq qallarira, papay, mamay, evangeliopa caminon kichariqmi Juan el Bautista. Evangelio apamuqmi Señor Jesucristo. Uyarichkankichikchu? Paypa qipan qatiqkunallam apóstoles, pa apostolkunapa qipan qatiqñam ñuqanchik kay tiempo, ñuqanchikpa punta tiemponchikkunapi mayra mayor hermanollanchikkuna predicara, paypa qipan qatikuqllañam ñuqapas kani. Último uchuylla, último taksalla, último supulla quizás ñuqaqa kani qipan qatikuq. Chaymi ñaqa, ¿verdad? Panichallaykuna quizás pawaykamura waytachakunawan, hasta orquestawan pusaykachin. Chaymi papá, mamá ñuqaqa ayqikuypi hina pasakuni. Pitaq kani ñuqa waytakunawan machqaykuwanaykichikpaq? Dios mío. Pitaq karani ñuqa orquestawanaq chaskiwanaykichikpaq? No. Chay gloriaqa Tayta Diospaqmi. Waytawan machqiyqa Tayta Diospaqmi. Orquestawan Tayta Dios chaskikuy, pay chaskinam. Ñuqaqa kani runa tullu aycha. Manam ñuqaqa, papá, mamá, verdad, kay pampapi merecenichu hatunchasqa kayta. Kay pampapiqa quizás ñuqaqa munaymanmi astawan mas taksallata qawawaychik, uchuyllata qawawaychik, Tayta Dios vidaypi glorificakunqa, manam ñuqaqa kani kaypi hatunchakunaypaqchu. Está bien, Tayta Dios pusariwaram hasta tukuy tukuy Perú nacionman, hasta tukuy fuera del Perú, Costa Rica nación, con Bolivia chaykunapi maykunas pusawaram, pero manam chayqa hatunchakunaypaqchu, manam chayqa soy inter. internacional ninaypaqchu. Chaymi chay soberbia, chaymi chay orgullo, manam ñuqaqa chay caminoman chayaytaqa munallaymanchu, aunque sea tukuy nacionman chayaptiypas, lo que soy, soy. No puedo ser agrandado a su nombre, a su gloria. Chaymi ñuqayku cuidakunayku kaymanta. Kaymanta kachkanmanmi alguna vez predicador, ministro, siervo de Dios, Taytapa palabran apariq. Pero en el nombre de Jesús. Imanirataq Juan angelpa ladonpi qunqurakuruptin? Angelta ima, ángel imanirataq Juanta? Angelpa ladonpi qunqurakurusqa Juan, apóstol Juan, isla de Patmospi. Hinaptinmi apóstol Juan qunqurakurun angelpa ladonpi, hinaptinmi ángel nin: Ama qunqurakuychu ñuqapa ladoypiqa. Ñuqaqa kani ángel enviadullam. Qunqurakunaykiqa Tayta Diospa qayllanpi. Mira, hermano, y chaychu kay pampapi runa hatunchakuchuwanchik? No. Uchuyllam kayta debinchik. Ciertoypi evangeliota pasunchik. Ciertoypa Taytapa palabranta pasunchik. Ciertoypi salvacionta pasunchik. Taytapa poderninta pasunchik. Taytapa presencianta pasunchik. Tayta Diosmanta willakuq kasunchik. Allin musuq noticia willakuq kasunchik. Papay, mamay, manam hatunchakunapaqchu. Manam papay, mamay, Taytapa palabran apaqñam kani nispaychu. Me van a dar buen cama. Me van a dar buena comida. A mí me van a atender lo primero. No, señores. A su nombre. A su gloria. Hay que tener, hermanos, hay que entender la palabra, hay que conocer la palabra en el nombre de Jesús. Kay santo evangelio, maravilloso evangelio, pim qallarisqa Juan el Bautista. Imanintaq libro de San Mateo, capítulo 3, versículo 1, kichaykuychik. Ima nispataq Juan Bautista qallarisqa? Palabra predicayta. Señorpa caminon kicharimuyta. Musuq nuevo noticia apamuqpa caminon kicharispa. Ima nisqataq Juan el Bautista? Arrepentios, versículo 2, arrepentios porque el reino de los cielos se acercó. Wanakuychikyá, huchaykichiktaya dejaychik, borracho vidaykichikta, warapu vidaykichikta, perdido vidaykichikta, brujo vidaykichikta, hechicero vidaykichikta, adúltero vidaykichikta, fornicación vidaykichikta, peleandero vidaykichikta, usurpador vidaykichikta, dejaychik, hinaspaykichik wanakuychik, Tayta Diospa gobiernonmi hawaykichikpi, ninmi Juan Bautista. A su nombre. Qué tremendo. Chaytam Juan Bautista riman. Hinaspami Señorpa caminonta kicharimun. Señorpa caminon kicharimuqmi Juan el Bautista. Kaytam huk punchaw Huancayo llaqtapi pasancha por lo menos unos 24, 25 años, algo más, 26 años. Casi primer joven de mi iglesia. 17 años niyuq llawi joven entregakamura Tayta Diosman. Paymi chaskirusqa Tayta Diosmanta huk tuta kuyayllapaq revelacionta. Hinaspanmi huk puncha asuykaramuwan, waqaspan wasiyman. Hinaspanmi waqaykuspan orakuykuptiyku willawan: Pastor, imatam kay tuta Tayta Dios qawaykachiwan, niwan. Hinaptinmi ñuqa tapuni: A ver, papay, ima nisunkitaq? A ver, willaway, niptinmi: Chawpi tutatam rikchayniypi hina punchaw hina sayasqani ferrocarrilpi, nin. Cielota qawachkaptinsi cielomanta bajaramun iskay lucero, hatun lucerokuna. Lamita cielopis hukllawakurun hukchallaman chay iskay lucero. Hinaspansi convertikurun kuyayllapaq ángel, vestidura blanca, makinpi qori varayuq. Bajaramun altonmansi más o menos 20 metros de altura. Chaypis ángel sayarun, hinaspansi nin: Hijo, corre pastorman, primero willamuy, y willamuy Ignacio Vilitaman. Señorpa hamunanmi totalmente hichpa. Pastor Leoncio Paco, Señorpa kutimunanpaq caminota preparanqa llapa iglesiapi. Santo. Hina qipantañataqmi ninqa Ignacio Velita. Pero Ignacio Velitaqa yanapanqa as punchawllam. Willaykamuy, anunciaykamuy, amaña más tiempota perdichunkuñachu, que aceleren. Chayta waqaspa willaykuwan, Dios mío. Cuando ministerioyta qallarichkapti, cuando carrera ministerial a tiempo completo purichkapti, Chay manifestación hamusqa. Es ciertoypam pitaq Ignacio Velita kara, congregacioniypim kara 100% Huanca. Chay hermanonchikmi evangelista kakura, pero hueso y todo. Manam payta hina qawanichu hasta kanan punchaw ni propio congregacioniypipas. Maytam chay hermanonchikwan purirani, Ayacuchotapas hamuranikum huk kuti. Chaymi Huancavelica chay maykunaman viajasqaykupipas, chay tiempoqa manam carroypas karachu, chay tiempom qawarani kay siervota ladoypi kuska puriptiyku. Manam payqa pasajita empresapi riptiykupas huk chullalla asientopaqa iskayniykuta tiyarachiwaqkuchu. Munaqchu kuskayku tiyanaykuta. Mejormi asiento hukllay asiento vaciota maskaq, ñuqapapas huk asiento vaciota maskaq. Hinaspanmi pay huk punchaw niwan, sabes pastor, imanasqa manam kuska tiyayta munanichu, ladoypim munani huk católico tiyananta. Chaymi empresaman qespiruptiykuqa asientopi tiyachkaqña asuykuspanmi niq, manaraq tiyaykuchkaspa, amigo o amiga, buenos días o buenas tardes, católico o evangélico. Primero tapuchaykuq chaytam, católico o evangélico, hinaspañam tiyaykuq. Soy católico niptinqa, ahora sí, kananmi presentasayki Dios Taytata, kananmi presentasayki Jesucristota, kananmi presentasayki Espíritu Santota. Dios amado. A su nombre. Chaymi chay wawqichanchik apinasmi purirura 3 años o 4 años. Ayacuchota hamusqa, Ayacuchomanta kutichkara con empresa Antesana, antes de Anco, empresa Antesana kuchpakurusqa, ahí murió el siervo. Pero Huantamanta hasta chaykama predicaspa waqaykuspa nisqa, ripukunayñam, tiempo ichpakaykamuñam, ripukusaqñam. Piraq carrokunapi, trenkunapi Tayta Diosmanta, salvacionmanta willasunki nispansi waqaykusqa carropi. Apenas pasó 5 minutos, muerto. A su nombre, a su gloria. Chaymi pani wawqi, Santo Evangelioqa manam cualquier asuntuchu. Kayqaya Juan el Bautista, Señor Jesucristo, ministerio hapuririnanpaq, paymi pa campota kichara. Kanan imapaqtaq campota kicharichkanchik a nivel local, regional, nacional, radionta, televisionninta, Facebookninta, tukutukuyninta, Señorpa hamunanmi ichpa. Ama paqarin perdiychikchu tiempota, paqarin papay sumaqta cronogramaychik programaykichikkunata, paqarinmi papay rimasunchik de la segunda venida de Cristo, paqarinmi rimasunchik tribunal de Cristo. Munanim qamkuna Señorpa yachachikuyninta chaskiykunaykichikpaq. A su nombre, a su gloria. A ver, unos par de minutos más, no se preocupen. El Señorninchik Jesusqa ima nispataq qallarisqa Santo Evangelio predicayta. Libro de San Mateo capítulo 4 versículo 47. San Mateo 4:17, perdón, 4:17. Otra preciosa, maravillosa, gloriosa palabra. Ima nintaq. Desde entonces comenzó Jesús a predicar y a decir, ¿cuál es punto esencial? Juan Bautistapa, arrepentimiento. Señorninchik Jesús, ima nintaq, arrepentíos porque el reino de los cielos se acercó. Juan Bautista ima nintaq, wanakuychikyá, Tayta Diospa gobiernonmi ichpakaykamun. Ima nintaq Jesús, Jesuspas, wanakuychikyá, Tayta Diospa reinonmi asukaykamun. ¡Qué tremendo! Razontam papanchik nin. Dos varones, dos caminos, dos glorias. La misma predicación de la palabra, el mismo sentido de la palabra. El único Juan el Bautista no presentó milagros y sanidades. Predicó cortísimos días. Nuestro Señor Jesucristo 3 años predicó el santo evangelio de la salvación y de la justicia, de una y de otra manera, con demostración, sanidades, milagros y prodigios. A su nombre, a su gloria. Bueno, también eso es otro tema. Seguimos avanzando. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿El evangelio tiene poder o no tiene poder? Ima ninkichiktaq, ¿tiene poder o no tiene poder? Todos digan, tiene poder. Kaymanta papay, mamay, kutinki wasikita, locos y locas. Manam kaymanqa hamunki, papay, senqaykita qawakuspayki kutinaykipaqchu. Wasikitapas kutinki, gloria a Dios, aleluya, bendito Jesús. Hinaptin vecinoykipas niman, ¿qué cosa? Ah, locoyaramusqa. Arí, locoyaramunim. Jesucristom locoyarachimuwan. Recibe mi locura, ninki. Aquí está mi locura. ¿Cuántos dicen amén? ¿Acaso kaypi tiyakuchkanku papay, mamay? Wañulinkakunachu? Kaypi tiyakuchkankichik qharipas warmipas acaso mana vidayuqkunachu? Tayta Diospa churinkuna, qhari warmi, vidanpa chanin, yawarninpa chanin, Espíritu Santopa juntasqan, Dios mío, plazapi, callepi, orqopi, wayqopi, campopi, gloria a Dios. A su nombre. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Dios mío. Kay lugarpi Taytapa palabran willarisqa. Otro asunto importante. Uyarichik. Señorninchik Jesucristo ña papay mamay qallariña carrera ministerialninta. Juan Bautistatañataq kaymi, manam Juan Bautistapas rikara chukchuchu, manam Juan Bautistapas kara papay mamay huk timpliki runachu. Juan Bautista, hermanos, manam ni ternoyuqchu, ni corbatayuqchu, ni allin sacoyuqchu, ni allin zapatoyuqchu. Juan Bautista, hermano, desiertomanta lluqsiramun chunchu, kampa, camello millawan, milluallawan pachakusqa. 12 chakipi parece que para mí ni siquiera llevaba calzado. Mikunanpas kasqa langosta, miel silvestre. Payqa mana restaurantepichu mikusqa, payqa mana allin hostaltachu maskasqa. Dios mío, mira, mira. Tantiari, qhawari. Chaymi Juan Bautista rey Herodesman chayara, rey Herodesta niykura, kaynata nispa: Señor Herodes, señor rey, pipa warmintaq kay warmi? Manam kay warmiqa qampa warmikichu. Kay warmiqa hermanoykipa warminmi. Imatataq hermanoykipa warminta kitakuruspayki hukpa warminwan kananqa kay palaciopi tiyanki, reinadopi kanki, nacionta gobernanki, hukpa warminta qichukuruspayki? ¿Qué ejemplo, qué muestra, qué testimonio? Dios mío, chaymantami Juan Bautistata papay mamay carcelarachin demonia satánica chay herodiana. Preso carcelpi Juan Bautista. Señor Jesús ya está en su carrera ministerial. Hinaptinmi Juan Bautista yachara ñuqamantaqa papay mamay, seguramente chayta pensarini, manaña carcelmanta sano lluqsiytaqa. Ya como era siervo de Dios, profeta de Dios, ya sabía. Hinaspan Juan Bautista iskay discipulunkunata comisionta kachaykun. Hinaspanmi nin: corre qawamuychik. Ciertoypi kikintachu bautizaranchik? Chay promesa hamuqtachu bautizaranchik? Icha huktaraqchu suyasunchik? Corre qawamuychik. Iskay comisión pasan Jesús maymi kasqanpi. Cada iskay punchawchu, kimsa punchawchu, tawa punchawchu, pichqa punchawchu. Señor paladunpi. Ñawinkuwan qawan chay iskay comisión. Linlinkuwan uyarin. Imata? Imanintaq libro de San Mateo 11:4? Libro de San Mateo 11:4. Libro de San Mateo 11:4 nin: Respondiendo Jesús les dijo: Id y hacer saber a Juan las cosas que oís y veis. Imaninantaq chay? Chayqaya chay comisionkunata Jesús nin: Qamkunam hamurankichik Juanmanta comisionkuna ñuqa qawawanaykichikpaq. Kanan ya corre kutiychik, Juanman ya willamuychik, ñawikichikpa qawasqanta, linlikichikpa uyarisqanta. Verso 5, imanintaq? Los cojos, perdón, los ciegos ven, los cojos andan, los leprosos son limpiados, los sordos escuchan, los muertos son resucitados y a los pobres es anunciado el evangelio. A su nombre, a su gloria. Salud, hermanos. Cualquiera se trae, pues ¿por qué no han traído? Pimantam rimachkanchik? Juan Bautista. Señorninchik Jesús iskaynin comisionta qayaykun hinaspam nin, Corre Juanman willaykaramuy kananpuni, anunciaykaramuy ñawikipa qawasqanta, linlikipa uyarisqanta. Ñawikipa qawasqanmi suchukuna puririsqan, ñawsakuna qawarikusqan, wiqrukuna sanoyasqan, mana rimaqkuna rimarisqan, endemoniadokuna liberasqa, wañusqakuna kawsarisqa. Ñawikipa qawasqantaq willamuy, linlikipa uyarisqanñataq santo evangelio willasqay, salvacionmanta willasqay, wakchakuna pobrekuna salvación chaskisqan. Corre willakamuy. Hinaptinmi chay iskaynin comisión Juanman chayan, hinaspanmi nin Juanta, Juan, manañam huktaqa suyasunñachu, kikinpunim. Ñawiykuwanmi qawamuniku, linliykuwanmi uyariniku. Ñawiyku qawachkaptinmi mana rimaqpas hamun, rimakustinmi lluqsirin. Mana qawakuqpas hamun, qawakustinmi kutikun. Leprosopas hamun, limpiasqam leprosopas. Wiqrutapas apamunku camillapi, chakinwanmi kutikun. Wañusqatapas pillakapim aparamusqaku, pillakanta dejaykuspanmi purikustinña kutikun. Chaytam Señor ruwachkan. Kikinpuni, manam huktaqa suyasunñachu. El mismo Mesías es. Y mana chayllachu. Evangeliota willakuchkan. Evangelio willakusqanmi llapa wakchakuna, llapa pobrekunam evangeliota chaskikuchkan. Kaypi ñuqanchikpas chay evangelio chaskiq runam tiyaykuchkanchik. Nombre de Jesús. A su nombre. A su gloria. Chaymi chay evangelio. Evangelioqa papay mamay manam palabrallachu. Evangelioqa manam papacha mamacha dice que dice niyllachu. Evangelioqa poder. Evangelioqa autoridad. Evangelioqa demostración. Evangelioqa presencia de Dios. Presencia de Jesús. Presencia del Espíritu Santo. Presencia y poder de su palabra. A su nombre. Dios, aleluya. Hayka kusisqa. Haykam kusisqa. Santo amado. Imanintaq, a ver, evangeliomanta apóstol Pablo. Primero de Corintios capítulo 2, versículo 4. Imanintaq, a ver, kay apóstol. Señorqa ña cielopiña, Señorqa ripukunña, el apóstol papá y mamá mana Señor Jesús riqsiq, imaynatam willarin, imaynatam anuncian Corinto llaqtaman, a ver, papá y mamá, kay apóstol Pablo, Primero de Corintios 2:4, ni mi palabra ni mi predicación fue con palabras persuasivas de humana sabiduría, sino con demostración del Espíritu Santo y poder. Qué preciosa palabra. Exhortakuykum papay. Corinto iglesiata, manam ñuqapa rimasqaypas, willakusqaypas, yachachisqaypas, yachayniyman hinachu, tanteoyman hinachu, qampa umaykichikta tambalearachinaypaq, muyurachinaypaq, sino ñawikichikpa qawasqan, linlikichikpa uyarisqan, evangelioqa poder, autoridad, demostración del Espíritu Santo. A su nombre, a su gloria. Kusikunkichikchu? Haykataq ninqa, evangelio es poder. A ver, rimari, evangelio es poder. Claro, Roma llaqtaman imanirata Jesús. Oh, perdón, apóstol Pablo. Roma llaqtaman qillqaspan, capítulo 1, versículo 16. No me avergüenzo del evangelio, aunque me digan aleluya, aunque me digan evangelista, aunque me digan loco, aunque me digan fanático, aunque me digan lavado de cabeza, aunque me digan cualquier ignorancia, no me acobardo, porque el evangelio es poder de Dios, potencia de Dios, autoridad de Dios, gobierno de Dios para cambio de vida. A su nombre. Haykata kusiko. Hinaptinchu papay suwatu hina kurkunpa purinki? Ay, estamos acostumbrados así. Chaynam chay Tayta Diospa palabran, Tayta Diospa atiynin, Tayta Diospa simin. Nombre de Jesús. Gloria a Dios. Imam chay. Haykata kusikunqa evangeliowan. Haykata kusikunqa Tayta Diospa atiyninwan. Católico runapas uyari. Evangeliomanta kutiqpas uyari. Manam kayqa cualquier asuntochu, manam ñuqaqa pensamientoymantachu rimamuyki, palabramantam rimamuyki. ¿Qué es el evangelio? El evangelio es poder, el evangelio es autoridad, el evangelio es salvación, el evangelio es cambio de vida, el evangelio es, hermano, para aquellos hombres y mujeres que abren corazón para Cristo Jesús, a su nombre, a su gloria. Papay, mamay, Ayacucho llaqtapi, Huancayo llaqtapi, Huancavelica llaqtapi, Lima llaqtapi, Andahuaylas llaqtapi, maypi, urqupi, campopi llaqtapi, comunidadpi, centro poblado, distrito, provincia, maypi kaspaykipas, no me avergüenzo del evangelio. Es poder de Dios. Chaynachu icha manachu? Hinaptinqa Ayacucho llaqta chayaruspayki amam kurkumpa purinkichu. Andahuaylas llaqta chayaruspayki amam pinqan pinqan purinkichu. Maypi maypi chaypi kaspaykipas, hecho y derecho evangélico. Hijo de Dios, hija de Dios. Lavado y comprado con la sangre de Cristo Jesús. A su nombre, a su gloria. Última palabra. Segundo de primero de Tesalonicenses 1:5. Primero de Tesalonicenses 1:5. Imaninmi chay maravilloso, precioso palabra. Kay precioso, maravilloso palabra nin. Pues nuestro evangelio no vino a vosotros solamente en palabra, sino también en poder, en el Espíritu Santo, en plena certidumbre. ¿Cómo sabéis qué clase de personas exactamente? Uyarichik, yapachaykamusaq. Pues nuestro evangelio no vino a vosotros solamente en palabra, sino también en poder, en el Espíritu Santo, en plena certidumbre. Imaynam evangelio chayasqa Tesalónica llaqtaman? Imaynam evangelio chayasqa Tesalónica llaqtaman? Tesalónica llaqtaman evangelio chayasqa Tayta Diospa atiyninwan, Tayta Diospa poderninwan, Tayta Diospa hatu-hatun yanapakuyninwan. Chaymi chay evangelio, chaymi chay poder, chaymi chay autoridad de Dios a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Hinaptinqa pani wawqi, manam evangelioqa mancharinapaqchu. Manam evangelioqa pinqakuypa pinqakunapaqchu. Manam evangeliomanta pakakunapaqchu. Evangelioqa papay llaqtapi, campopi, urqupi, maypipas chaypipas kaspayki, Tayta Diospa yanapakuyninwan, Tayta Diospa kallpanchakuyninwan, Tayta Diospa simin apayqa allinpunim. Sayarikuychik. En el nombre de Jesús. Haykataq kachkanman kay punchaw? Pikunataq kachkanman kay punchaw? Kay rato evangeliomanta kutisqa, evangeliomanta chiriyasqa, evangeliomanta hukmanyasqa. Munaymanmi pipas maypas reconciliakuyta munanman, entregakuyta munanman. Gloria a Dios. Algo del parlante creo es. Ya está, ya está. Pipas maypas entregakuyta munanman, reconciliakuyta munanman, Tayta Diosman asukuykuyta munanman, ama tiempota perdinmanchu. Kachkanmanchu hukllapas. Aleluya. Gloria a Dios. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. ¿Algún católico puede levantar su manito? ¿Algún católico puede levantar su manito? ¿Hay algún católico que nos acompaña? Queremos felicitarlo. Que Dios bendiga, papá. Bienvenido. Felicitaciones. No has venido por casualidad. Has venido porque el Señor ha tocado tu corazón, hijo. Bienvenido. Felicitaciones. Un abrazo fraterno para ti. Me gustaría abrazarme personalmente contigo. Eres varón de Dios. Este es tu día. Señor te necesita, hijo. Quiero orar por ti. ¿Algo más católico por ahí? ¿Hay algún católico más? Que Dios te bendiga por allá. Una de nuestras hermanas se levanta. En el nombre de Jesús. En el nombre de Cristo Jesús. Que Dios te bendiga, hija. Tú no has venido por casualidad. Tú no has venido por curiosidad. Señor ha tocado tu corazón, hija, para que conozcas a Jesucristo, al Salvador, al Hijo de Dios viviente. ¿Algún católico más? ¿Hay algún católico más? ¿Puede levantar su manito? Que Dios te bendiga, hijo. Varón valiente. Algo marca a Dios en tu vida, hijo. No has venido en vano por gusto.